Esi ngesinye sezikolo esihlelelekileyo kwiilali zakuQumbu. Abafundisi-ntsapho kwesi sikolo babini, omnye phakathi kwabo yinqununu. Igumbi ngalinye kula magumbi mathathu kudityaniswa amabanga amathathu ehlukeneyo. Abakhweli bezithuthuthu ngaphantsi kombutho iPitbull Bikers babhinqele phezulu bezama ukuphucula imeko yesi sikolo. So sizawuzama ii-poles, sizama igeyithi, siqhubeke nento yeplastering ukwenzela into yobana esi sikolo sonke sigqibeke. Njengoba siphiwe nepaint i-25 liters eziyi-5, siyazama hardware nezinye kwiindawo zisiphila izinto. Abazali bathi bachulumancile ngulo msebenzi omkhulu kangaka. Sivuya kakhulu umsasazi ngale mina namhlanje xa sibona izithuthuthu, sibona izinto asebasiphathele zona, bephathela abantwana bethu, abazukulwana bethu kule lali enje, kule lali engena kwanto. Inani labantwana kwesi sikolo lenza kube nzima ukuba bafumane inkxaso-mali kurhulumente. Namhlanje ndiziva ndichulumance kakhulu ngokuba kufike abantu abahamba ngezi zikuta bezosinceda sikwesi sikolo sakuGqunu. So kwesi sikolo kunzima nokuza nendlela esiza ngayo, siza kabuhlungu, indlela imbi. Indlala nongalingani ngunobangela ukuba abantwana abaninzi balahle phakathi ezikolweni ezininzi, nto leyo yenza amaphupho abantwana atshabalale. Ndinkululeko Nyembezi, Iindaba ze-SABC, kuQumbu.